Malemsu nganthoi da call tawrai aduga police tuda makhoi ahum tongan chatnabanina conference piduna wari sanare makhoi dagi Malemna kharadi hale signal phangkidaba mapadu chapchana leptuna lay makhoi anisu yoksilaklage nang khara halamu haibagi Malemga Kalambogasu mang thaduna adum laklay Malemna salla Malem gari thorambadu khamlaga lambi ahum phangliba adomda munna yengduna lay ngantoina kaidore bai Malemna lambi ahum phanglay Malem gari dagi komtharaga karamba lambi da chatlamba yai haibadu yengi laibakta gari chaka mami tabra hainasu yengi Kalambona bai asigi nakan gi lambi masasida sachira Malemna achobu koilas thawa sida chumring chalasi aina khanbada mobile signal phangdusinadi makoina soidana khanglamlani aduna makoi ekhoidagi lapna chenba yanaba haina lambi afabsida khara thuna chatpa yanaba chalumgadaw male atopa lambi ani sidi yamna sufate Kalambona phare yenglase adudi Malemna bai ekhoini chumna dum chalai sar ganangana nakana kalomba chalo Malemna nganthoi da hairakpa wani makhoi loina hoi haina duna Malemga Kalamboga sulaklay kuide police amadi nganthoi yaurakduna nakana chatnakhre lambida chatna lairamba yaba jaga kaya yengi amadi lambida chatlamba misingda Sanathoi gi photo utuna hangi adubu karamna khangi ui hairakani lambida phongna chatpa misunatana makhoina khali gari machada adum chatli aduga somdana gari machadu di laihore ngasai nganthoi da tharako photo adu utuna hanglaga lakpani adubu kananasu khangi ui hairaktre lambi mafang kaya malairami makhoi ngaure Malemsu gari thorambadagi khamlaga lambi duda ngaihak koisa chatuna yengi upai leite Malem lambi tuda taramba nungamada khangkaw kawki aduga makhut aniduna lukhamda pairaga kanna lauraga laimaida khuru kunthakre magi mataududa Kalambo su sensilai Malemna abe ai nangu thiwa fangre ai hojik kaidaw haibano ingkit amadang oirabasu piro Malem phone amuk lokthokduna call tawsili adubu off haidai asawbadu fathaba ngamdre Malem magi phone adu laktana langge tawi adubu ma adumakti tahodre tanja aduda nganthoi gi call ama lakpadagi Malem su afing afai oina call du paikhatli phangluwa nganthoi na nate phangde aikhoina police kala ai haibasi makhoi pau phanglame aduna aikhoida dhap tawre Malem na aduna takpade makhoi khara ekhoibu senari haiba natra makhoi na hoji harisi police ka sum loina duna laklati makhoi masa kanjana hanabada abengi punsiga onagani haiba sini makhoi na hoji pangli basi karino madusu haide aila usini phare dude police nu thadokrage hairo aduga moi halankro aduga nanga tomna chalo makhata wai tawrage moi chatkro haidi kaigino aina haido to makhata wai tawrake moisu poram khara yatnaraba matungda thadokre somdana Sanathoibu nupa amana lengbada yankhatuna haibadi makoka makhongo onaduna yumamada pusilaklay mafam adugi akoibadu asang amanatana karisu ude anakpada yum natraga mi tarambagi mami amatasu uba phangde adubu Sanathoidi hauzik fawba gyan taraktri Sanathoisu ka amada pusilaktuna famung amada langsinboi thamboi tawri mafam aduda lairamba nupa aduna Sanathoibu pusilakliba nupa aduda hai good boy nupa mana boss kidamani aikoina lejuribasi boss aduna ado hojik na khuta tare asi kaidausi haibano aikoi gidi boss na khara khangna adum saruk thungbiro aduna apen oi jarage makhutu punsilo nupa adu phat changsinduna Sanathoigi makhutu kangthol nakanda punsili loire boss hodo nupa aduna Sanathoigi mamaida pop thaduna hodoi adubu tade boss
Nupadugi wadu loiba nangde phatthatuna haira'i. Ising glass amboro. Hoi boss. Asi hairamlaga nupadu thokre. Boss haina kauriba nupa aduna sangsilaktuna Sanathoigi mamaida asum khudombiduna nanboi lakboi tawduna haira'i. Nungaiteda. Nasak fasariduga Ishor sisu fatmande. Nasak na tawsu watwa nattaba. Naral na haisu wattaba nawanda punsi chengeldi kaudana khajip khak hablakla malene. Asi hairaga gyan tadan leiriba Sanathoigi mamaiduda kupakna safu kana thajili aduga nupa adu makhol hauna nogla'i. Ising lobo chatkhiba nupa adu ising glass ama paiduna changla'i. Nupa aduna boss ising sida leijare. Asi hairaga ising du pi. Nupa amaduna lauraga Sanathoigi mamaida ising du safu kana haijili aduga amuksu no'i. Ising na mamaida thenglakpa aduda Sanathoidu gyan khara lakpa mali masadu khara lengla'i. Sanathoi makok chikpagum tawi aduga mamaya mitusu pangba yade. Karino khana masadu lenge tawbada lengba amuk ngamdre. Mana mangaktu koilay leiduna yenglakpada magi nakalda nupa ama famduna leiribadu ure. Madu ubada khangpre khangna kana lauki. Boss aduna kana law nangna lawni mumongda kana tanaba lawge habina nangbu kana kanba laki habadu yengba tare. Sanathoi makhusu punduna leirambaduda ma karino khangdre mana mafam asida karamna leiramdibano haina adubu ma tapna ningsingla'i. Ngasai mana yumdagi yambunga chatkani haina tholakpani aduga mana gari tongduna lakliba nupa adu yambung natraba jala adu natragana yambung na kaida leiba. Sanathoina yambung di boss aduna kanagi yambung aibu mafam asida karigi pubiraklino kanana puraino yam khongine mase. Asi hairaga khupakna nirak thajili. Sanathoi ngaihak tandan pai nupa adugi chauraba khupak aduna tharakpaduda Sanathoina yambung asi hairaga kanna kaura'i. Nupa aduna yam thausadana tapna ingna magi furitki manung thangbada yauriba thang macha adu puthoraktuna Sanathoida utli. Sanathoi madu ubada kharadi khoktak tawi tumina amuk lei. Boss aduna nang yambungga chatkani haina tholairo. Sanathoi kemta khumlakte aina haisi tadro. Asi haina khonjeldu khara kalapna laura'i. Maduga loinana mana pairamba thang aduna Sanathoigi pambomda phatlaungna chingki. Sanathoidi mana laurakpagi makholduga nupa adugi masaktuga kimanbaga kaiga thangna thilakpagi chaina adu khanghaudre. Adubu second kharagi matungda masadagi I mari chenthara'i. Madu ubada Sanathoi amukkasu makhol thokna laura'i. Sanathoina hek laubaga nupa aduna amukkasu thang aduna phatlaungna chingi. Hanagi mafamdudagi khara chatharaklaga Sanathoi mapi oro tawa makai khangi. Boss aduna nangsi mafam sida kaidawo puraino khangbra. Sanathoi handaksu khumlakte adubu nupa aduna thangdu amukka thangalakpa ubada mangaktu haira'i khangde haibagum. Boss aduna nachin vanro natraga nachinna khumlaktadi naraidu kakkadawni khangbra. Sanathoi yam pakhatna yambung haidi kanano. Sanathoi tumina leibaduda nupa adu amukkasu Sanathoigi mafaida thang macha aduna phatlauna chingi. Ima aina kai hai ekhoi tamugi mamanabane. Good adu fatfat khumba yadro ma kai chatke tawba. Sanathoi handakti fat khumla'i. Aigi admission gi form loba chatke tawbane. Good noyani nuksinai haisi chumbra. Sanathoi handakki wahangdudi khumba ngamdre. Makhoinigi warisi ngasi fauba mamanabisingda fauba amukta haidri. Ekhoi tamogi mamanabani family ki friend ni haiba natana aduga malembi side tagi hairabasu
maga nakna punba friend cycle khara adu natana adubu ngasi makoina khanglamba asida Sanathoi ingangaklei Sanathoi ngaihak mangduna leiringai nupa aduna yam thuna Sanathoi gi maphaiduna anirak ahumla thangaduna phatphat chingki Sanathoi China du khangba ngamdraduna tharo tharo ole adubu kaidawruni makhut animak punsin khrabada Sanathoi na ibungni family friend nachil thiradi China masing hengalakani haibase khangchilo sengna sagat khumlo Sanathoi kaplaga khumlai aseng bani ibung gumani kaino gumbani haidi ibungni senglabo nangbu mafam asida puraisi karigino khangningbra nupa adu makhol hauna noklambadagi chapleplaga mana pairiba thang aduna mafam marang khangdana Sanathoi da phat pangchingda chingi Sanathoi masa pumba ina pumchot chotle mafi marol mafam marang khangdre Sanathoi kapduna yam pendana laujarai hatlo aibu asumna lakna dawsaru hatokpiro aina na kote kari lan krage asumna otkadawagi saru aibu hatokpiro aduni dana nupi masathoi asi hairaga mana pairamba thang macha adu Sanathoi gi maphaiduda sapu kana yungsinki Sanathoi khonjel hauna laurai ima somdana police gari adu hankre adubu makhoi kharama anauba haibadi uniform setabi chumna micham saduna laklei masada khulai di loina yaurai makhoina koithi thiribani haina tawribadu lambida koicha chakpani asomdadi Sanathoi bu makhoina tamchina phubiba otpiba hokre chumna otpibadagi hendoktuna nupa manga taruk changduna nupi oibi ikai khumnabasu hanjin manghanbikre Sanathoi gyan tadaduna leire nganthoi mangolda call tawra amba number aduda hanjin call tawseli adubu sungcha chatre police ki team kaya yauna koithi thibada phangba kawba leitre numitti asum tasin khiduna pumamam kre somdana thoibidu masadu leiba yaraktre kari tawgadabano khangdre numit asum tasilaklabada leimasu macha singbu hangba haurai leimana bema nangbu kadaida leige thoibi mamit mana ipom-pomna magi kadagi thoglai leimana haima nangdi kaidawre kapurabo ima filama mayenglaga kapure ihe angau bisidi kai haige ima nachal su halakte ibungo su halakte aina phone tawbasu amata pairakte kari tawrabajano khangde nangadi pau phongnabro phaunadi ima kari none nupa mana thengna halaklabasu nupi madi halakpa mayare haibanida mabung halakpana haladi ma phubidana ne siba tarimi ima hanjara anida ai phone tawraga yenge hoi phone tu amuktane mathang taw matam naga matam phatabasida hoi ima leima wa makha tarai natene nachandubu magi khangna jana baga leibraba hauji khangi chen bi chongbi kaido tawriba jala ima khangdi aidi nakhoi anina chatliba khotliba tawriba duda karigumbi amata haidro ima wari sabasu ude aingonda su haide ikai baira kaino ado aina khangdaba leiramgadradi khangde magi khangna janabada chelambabu oiradi phaine adudi natadana phatanungda thoklabadi kamdawni pungsu taruk tadawre haiwani thoibi machalgi number aduda call tawi adubu chatre ima abemgi number se off lay onthokpa ichani da tawrise icha chaura e haidana karisu nungainingai oide tawriba thoibi mapuroibada call tawjai adubu paibiraktre amuka halaga tawsile adubu handakti pairai thoibina tamo kaida leibirige thoibi manem leibanina wadu khara na koina na hangi ngan thoina khangde thiri koija challe imana halaktrena ngang badaloire ai nge hak lerga paw hairake imadu chak pijaraga tumhalamo
Hoi haijabagi wani machana halaktrabada karamba mamana chak chaduna nunghaina tumthoktuna leigadauriba thoibi manemda kari paukhum pisige haina khalli tanja aduda manemna hangjalai kari haire thoibi kumpham khangde adubu machinda tholakpa ama hekta haidokhi ima tamodi mamanaba amagi suisti yauri haibra kainom haire fare nangsune chak ising thongdokluro hoi ima thoibi chakhomda changlaklei adubu ma chaktu mai fathaгаtlei mana masing semduna lei wakhalda sukhali abe nangbu kadaida leirino aikoi pumba nangi khungulibada awaba oire imadi hojik fawba khangdri adubu imana hangbada aikoi kari khumgadoino laoba nangba thoibina mangduna leiringaida kola malakpaduda khangprei khangi thoibisu koladu afing afai oina paikhatle tamo kamai taurage nganthoi phangdre upai leitre nganthoi nupa oirasu kablai aina mabung moina machalbu matam chana yengsin bangamdre ai mabung mo oibaki kanadre tamo hojik kadai leirige lambida kanano yumda hanbiro matam se thinjilakle halaklaga karina phagadagi haibado khanarase aina hojik yumda halaklaga kaidau haibano imana hanglaga ai kari khumu haibano tamusu halaktradi imana kaino makhalani hanbiro aduga karina phagadagi haibado khanarase wahai kharadu hainaraga koldu thamnakre mapuroibana halakdringai chak ising loisinduna manemu pijathoi leimana onthokpa angangaktani taurise ainadi mabung suluhongbadu pikna samjinkre aduna madi ahal masen mangol kanaduna chauna hongge khanbani aduga mana hekta thoaba matawri mase manemgi waduda thoibi karisu pakhum pide adubu mamaidudi gas top long the onsinduna mapi tarakliba adu udana balotli leima wadu makha tarai aina dia bemse gyan tabra haina khalubani aduga madi taramdre he phare adubu ai mamani mana pamna satkhrabanina hongbi ba haiduni aduga nei bema nangna mabungbu khara saudanarwa themjiluko phare nangsu nathau loisinjaruro ima hogatle ko ima potharurage leima hek thokhibaga ngasai makai thingatuna thamlamba mapising adu lepa leitana chentahali thoibi thingba ngamdre chiara ma chingthoktuna phamtharaga machalbu ningsing kaple abe ima de kari hayu haibano aikhoibo ima na khali basi aikoi kari khumu haibano nangbu kadai de lege laoba thoibisu chakhomduda aduma mangduna famlaga leire phana kuira male masasu khangdre nganthoi kaurakpaduda gyan khangta taraktuna phuk haugatuna makhoigi ka tamna lai nganthoi phamongda famthaduna mamaina leimaida yenglaga makut anina phamongda namduna tawfam khangdaba mawongda leirami thoibina thamo pahomta phangdrabo phangdre ngasai tamoda phone tawrame haiba midudi adusu tire amta phangdre yamna singba mine amuk call tawrakiba number ama fao phone anira hana sinade kai gumba number do on tawroktrabasu phone duda atopa number ama habraklawadi tigi haina tawbane adubu makhoidi yamna singba mi oirame amu hana sinaraktre adudi kamai tawne hayengi paper da yawaklane aina hauji loina sanglame oh imadi saksakhrabra chakre aduga pothakre ima se handakti masa sukhara sonbra haina khanbane aduga magi hanagi hidak chabaga kaika kamai tawdoino khangdre nongma natraga nongmadi khangdaba yadraba wane soidina khanglakani aikhoina lotpa yaroye hoi adusune thoibi khara khautak tawna haijarei
Yambungdi masu ngasaidagi aikoiga chatpane upai leite hujikti aina halasi haibane yade adubu Kalamboda fazana haikibane halaklamane tamo ai kainom haige kaino thoibi haibasu haurure adubu haisira hairuisira khalli kaidorage kaino haini hairaga tumina leido aikoi abemga yambunga se kaidoraba aina mamangda haibadu chumme aina abemda fazana hanglabane nganthoi ngakpana loikre lukthaduna leiramba magi mamaidu phatnon khalaktuna thoibida yenglaga hairei kari haiba asengura nang haise mane asengmane aduga ngasisu makhoi ani koiba chatkani haina thokhibane kari haiba asengmane tamo makhoi ani yam nungsinabane abemnasu aduga Yambungnasu ngasai mana jatlamdaida asumna hairame inama ngarang yambungdu yam sawe aina Delhi da tamge hairubagi Delhi dadi afawa phataba loina lai aduna lairik tamba nungairoi aduna atopa mafamda tamu haina tamlambane nganthoi nupa oirabasu mapi sadum chadum tawa makai kablai abe nangmu kadaida lairibano tamodi nang udabada angawba oire aduga imada kari haina tamu haibano aibo nangbu kadaida leibage nganthoi na kappa matamdadi thoibina themjinbi adubu somdadi malem na waraba matamda kanana themjinbi gani malem mayumda magi marup kalambo na thilame amadi purnima dasu thokiba thodo kharadu Ningthina wari liduna khanghali Purnimana ibungho nangsu ngasidi imagi sida lekro matam su yamna thengkhre Kalambona yani deima ai hankrage ibungho nangbu thabak achinbaga laitradi hankranune malem wa amata nganglamdana magi kada tumina changkhre Kalambona ima aigisu ima matomta leibane Echal nupisu boarding da laikibane aduna aina sida laitokpasi nungaitre aduna ai hankrage phare adudi gari se nang pukro hayeng hek launaro hoima aisu hayeng ana lake asi hairam laga Kalambo su satkre Purnima machagi manakta changlai machagi matau ubada Purnima su thamoi kaire Purnima na ibungo yam hena su khanjinganuda hayeng nongalaga khangba haiduni malemna ima abemdo aina kokthokpane mayumdagi manadi yam yazadabane to ose isorna asomna thu haina tamlambana tawribane mana Delhi da laik tamba chatkani haibada aina sawe haina adum lorom lagani ima aina dimase khara ingchikpa mafamda haidi Chandigarh da tamhangi haina khanbane nangna adu mangonda haihaudrabo haihaudrae ngarang wari sanabada aina sawba saduna kol kakkibane ngasi haigi haina tawbane adusu haihaudrae ichagi laibakse onthokna su thina tampiramidako isor sina he isor kari changyeng no tawribasipo ima mana yamna toina haiba wa ama imana mabu loksin biu yaroitra haibasine ima nachana lamhenba oirubana mabu thamoi sengna nungsirure magi maral kaishunate aina mabu namdana nungsiba tambikibane Purnima machagi mataududa haifam tawfam khangdre karigi imana loksilloidoino imana yaine abe imana suyare nangbu kadaida leibage amukta dilauba Purnima machabu themjinduna tumthanaba thembire adubu tumu haiba yakidre ahing thingjilaklaba matamda malemdu ngaihak uitharura male magi mamangda
Sanathoi na lakduna laknarare. Sanathoi na yambo nang yam phate aina Delhi da tamge haisu yade aduga pangsauda sawe maramsu haide aduga yambongdi aina kaubusu tabide aina kikulot pi sanabasu phongba ngamde kiku phonglo o yambo Malem tumlambadagi mamit khangpang panglai abe nangbu kadai da lege ai nangonda sautre ai sauba nati phagi tawbane nangonda laknabane aduga nangna kikulot pi sanase haido aingonda hanasu haidabanina yambungdi nangbu thiba phangdre Purnima su machana amuk laurakpaduda chensilaktuna hairei kaidawre ibungo nangbu ngaihakta pothau hairaga kaidawrage haiba Ima aigi mangda abem laklame mana kari no yam hairame aibusu yamno waraurame mana kaubada aina tade haina nunghaitana hairame Ima mabu kadai da leiramgane Ima abem do yamna suwaba male masak masu thoktre mayang su yamda kangna ui aikoina sum pakhat badudane mangdane panguda ubo oiramganida sese pothana batawro hiptharo imana ne imaugi damak isorgi mafamda nijari bane isorde thajaba thamse Ima isor haise asengba leiba jala ai thajaraktre isor leibagini ne aikoina hinglibase aikoi hanigi senglaba thamoi asibu ubidriba isor asibu aina thajakhigadrane Ima pumnama isor mana silakpa ngaktane nong sungan gadawrese ngaihak pothanaba tawro adugane hayeng nong hanbaga kari tawba yaba haibado khanarasi Malemsu mamana themduna potha hankre